Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkán TVr torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kessú zoruri hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yiántun duiyán tinnán voice age video call sailam social mediar mazé. Beci gom laiggé, kúci laiggé, yíanolla bóli aijja aiccí. Bái, ende video yían beca beci share goriba. Share gori ze zeddúr faro eddúr duñraiyóre ze tará niki endilla ador muhábbotolla hotá hoiyé, taráre video yían fúnaiba. Foila cúrut yíantu Ukada Macúir fua Iliyasor ikká zai kessú hotá hoi, añí onoráre no fúnaiyum, onorá already fúni félaiyó. Iliyase ki hoiyé, Mahamud Nure ki hoiyé, ín onorá fúinno. Ar yar agottú añí onorár hañsé ekkán request, hotá Iliyasor gán gom laiggé né náki añárar Mister Mahamud Nur báiyor Arkán Time, ki nam de, ei añárar bái Mahamud Nur, íbar hotáre gom laiggé né? Hotá buzí faijjó né? Ar beci no dhaikka. Te añára onorá kiyal goijjum, yar baade zaiyóre RSOr fokkóttu uggúa ehón video lama diya, mane 10-20yán tuile dibou, aijjó beci no uçíbo. Open area, añára tuáñra zani fán, mane 10-20yán uçíbo beci bák, eddur. Tóile íba ekkán last ottu ekkán video lamaiyé, onorá fúni faijjó. Yíano saiyó. Tóile eçé hargán hondilla gom laiggé, onoráttu hámaka hoó foribó. No hoóidde zodi óile añára báiyainde abar óito fare, añáttu dile táibo de añí golot hoiyí. Báiyainde dile táibo de añí golot hoiyí, endilla aibó. Yíanolla bóli hargán sóiyi, hargán no sóiyi. Yíanore añára bec hom gorí. Agottú Iliyasor ikká zai. Iliyas tará Allah dile ítara dhoóñr decót zaigói faijjé, kessú fonná foijjé de tálla. Ar nizor thiañ di forókgói no forókgói, maa bafor thiañ di óiyore forókgói, forókgói, foille forókgói, no foille no forókgói. Óuro thiañ yó dode, ítattú bou lage de tálla, bou faiyé de tálla, elóm fori faijjé de. Tóile úbattu beça lage de tálla, beçare thiañ foicá di, elóm foraiyóre, íba aiyé loiyé de. Ín añárattú honó bicói no lage. Iliyasor ín. Tóile Iliyas tará fonná, hát gana fonná foijjé de tálla, ek camic anik, ar no dui camic foijjé. Eddur foriyóre ítara ek hát gana suk asé de tálla, Iurup kantrir mazé zaigói faijjé. Iurup kantrir mazé zaigói faijjé de elóm 5000 dhoilla foribó forókgói. Añára Rohingya koumor nam asé de eçe bútore báiyain. Honó kiyé honó already nizor decór, Arkan decór passport loiyóre honó morotfua American, Australia, Canada, Saudi Arab, Dubai, en en zagar mazé honikka honó añárar Arkan decór passport loiyóre honó uggúa Rohingya bái zai faijjé né? No fare. Zeddúr elóm foribó forókgói. Ódode ar zonor decór passport loi, ar zonor hórati za loi, endilla gorí za foribó de. Honó morotfua hoi no faribó de, añí American aiccí de añár thiañ loi. En hoiyóre sáraiyóre añárar muúntu añárar hoi no faribó. Etolla Iurup kantri giyé de ín ar zonor modot loi, ar zonor passport loi giyé de tolla, ódode ítarare ódode beçiyainde saiz gore. Beçiyaindor uottú ehór mati dó no fare. Thas, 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 firi no fare, suar mare de. Etolla hoóidde Iliyas tará, Iliyas uggúa hotá hoóidde Mahamud Nurore bazai, ebbere ar ki hotá bade. Mahamud Nure no buzér de tolla, hotáre éngorí hoiyé de. Yián hoddé, aññí Iliyasoré hoiyúm, Mahammó Nure agilé zendila, tui fura duniyair mazé berailé endila. Mahammó Nure zodi social media t aiyóre fura duniyair muúntu úde uggúa áñçiyoré uggúa roón dibou de, koumolla buli hoiyóre, e roón loiyóre, tui Iliyasor sára duniyair muúntu guzori guzori hañda loi fúa no óibo. Kiyólla? Tui Mahammó Nuror laikká no de tolla. Tui Mahammó Nurore Mahammó Nur bái hoi hoi. Tui ze endila, ze hotá ki niki hoiyós, ze tekniki goijjós, ín tor dara no. Kiyá? Mahammó Nuror gúin elóm bafor dinna foicá, ek lomborot. Dui lomboror mazé Mahammó Nuror gúin honó kiyór sobut loiyóre, ar sobut no loiyóre endila honó hotá hoódde eén no. Eçé fura duniyair mazé zedún niki añára Rohingya musolman asé, íinor mazé 100or mazé 99% Mahammó Nuror sobut táibo. Kiyá? Mahammó Nure ziín niki hoó, íin accurate goríyoré hotá hoó de tolla. Koumor mustakbolor mazé za de tolla. Koumor bazar ma, koumor bálai ó de, endila hotá hoó de tolla. Aññí toré buzái faijjí né hozani, kiyá toré gali gulaj goittó mon no hoódde. Tui uggúa ukéthar fua, ukétha hoilé añárar decór mazé hondila to beggúne zani. Tui uggúa aró ukéthar fua. To báiyo tábbe accíl, tuiyó tábbe accíl. To báiyo to fororot háiyoré tuáñrare lalon falon goijjé de. Baade tuiyó tor fuain salódde foror hók loiyoré, nahók zini loiyoré. Yíanolla tuáñrare dhor lage de, ossé lagai dile, fulicót zai, militarit zaiyóre, MI zai, ar endila zodi lagai dos, yíanoré dhor lage dibo. Hotá buzí faijjó né? Etolla gali gulai no gorí de. Te etolla tui Iliyas hoddúror tokkar manúic, añára Rohingya koum beggúne zani. Tor baf ukétha accíl de, foror thiañ háiyoré toré elóm foraiyé de, íin loiyóre to toré fonná foraiyóre kuaic no de, tottú óuro góror mazé uçí giyói baade, óuro thiañ loiyóre fonná fora óiye. Kiyá koumoré to báiye borbadi cíkka dúa. Eçé hodún maincé elóm cíke de endilalla. Kiyólla hoilé, hodún maincé elóm cíke de, elóm ma eén eén zinis asé. Tui añáre foriyóre ki duniyair bibálai goríbi de, náki tor hándani bálai goríbi de, náki tor koumor bálai goríbi de? Endilla endilla hodin request asé. Tóile tui ziín niki elóm foijjós íin tor hándani bálai. Forottú keéngoríyoré aññí súlaiyoré ekkán mozar hotá hoói, keéngorí thiañ loiyum, añár zefot keéngorí loiyum. E elóm ibá tui foijjós de. Tui duniyair bálaiyó no sós, akérator bálaiyó no sós, ar koumor bálaiyó no foros. Yíanolla tui eddurot tokkat giyói diya. Te etolla hoóde Iliyas, tuáñrar íin gilé, tor gín, Nagai Idrisar gín, íin gilé, íin zodi hoóiyoré rasta bái gilé, añárattú córom lage. Kiyólla córom lage? Uggúa nizor koumor nam asé de tolla, Rohingya hoóiyoré nam asé de tolla. Yíanolla, to tuáñrare kessú endilla goríyoré hoitó mon no hoó de, to Idrisare kessú hoiyé ba. Idrisare hoói de engorí zodi toré hoilé, ehón tottú óilon sogór faní aibó, fet furibó. To ekkiniyoré hoói di, tuáñra Iliyas tará zeén zendilla goríba goró, 45 loi, fólana loi, dosana loi, Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi Hafizullah, íbaré ICJ tulon, Amerikanor telor deromor hándan loi zon, ín to befar. Házaror mazé házar supporter, házaror mazé házar ham goróya Abu Ammarolla. Abu Ammarore muhábbot goróya edún. Tuáñrare muhábbot goróya 100-or mazé becittú dui zon táibo, 2% eri. Te etolla iín honó ham no. ICJ honó goru no sorar, ICJ honó bekuf no. ICJ ye ódode, ódode sek gorí saiyóre, manúic ibálla enzam laga diín ki sóiyi náki no sóiyi? Eén hoiyóre tulibó dua. Toi yíanolla, arekkán hotá mone rakís, ene mone hoó de endilla hotá hoiyóre, ene fúñt goríyóre ar gólai zon goi, iín honó thok befar no. Toré lon no maile tor fotó lot far, tor bidiyo lot far, toré Rohingya koume dúi felaibó, kiyá golot hotá hoilé. Hotá hoibíle, tottú zodi hotá hoité mone hoó, direct koumor ekkán bálai óde, endilla gorí hoibi. Ar ARSA ye Rohingya koume, ARSAr komandare zedún niki sobut dahái faribó, tuáñra Europe country mazé zedún niki lidar kuwalai de sór, iínor kosúri zeduggún asé, eduggún tuáñrar gín beggún Háfez Ataullah dahái faribó. Direct tuáñra beggúnoré tuli faribó ICJ. Hotá buijjó né? Íba zodi hoilé, íba uggwá commander chief, Arkanor mazé self defense gorédde. Self defense or mazé honó hókumote baza no de, OIC baza no de. Hotá buzí faijjó né? Nizor hókolla lorai gorédde tolla. Ibá ekkán gorí ere bebohár goris, tarfore tui Iliyasore ódode gom fua en hoibó maincé. Kiyá añárar koumottú alim hásor nái. Sára zibon bór tui kosúri gorí aiccós, aiccós, ekkán zodi tui zodi bálai goijjós zodi óile, toré ódode duwai diyai loi, cúndor dui diyai ere, ódode bukot bazai loi. Yián, eçe bálai. Toi yar bade ikká zaiya, ekkán gorí, RSO r uggwá media ye beci cúndor hotá hoiyé. RSO ye decká loi di no fare, RSO uiththé de etókkalor, ARSA uiththé de etókkalor, tin borator bák daháiye, tin dinor ek din daháiye, endilla endilla daháiye. RSO re, Mongdur doine Górahalir mazé attack goijjé, giyé de, decót ma goillé de, eén teén hodin hotá hoiyé. Íinor sombonde zodi aññí zodi video zodi goillé, RSO r gunore hoiddé. Aññí zodi íinor hákikot loi clear gorí, tuáñra aijjó cúkkuré cúkkuré añctho din no, social media t aiccó diyo, RSO r hákikot zano diyo. Manúic gura. Beci no, 58 bosór, 48 bosór hoiddé, sorry. Mane, boyos. Eddúror bútore aññí zeddúr zani, hákikot RSO r level ot hákikot. Eddúr aró bout kiyé no zanibo. Biza horor hono maijje, mane, Moulana Sidik sáb, tarare hontaralla buli maijje. Iín zodi aññí zodi tuli dile, tui ziín niki bála ekkán speech diyóre hotá hoór, RSO r uggwá media ye, iínor mazé RSO r media ibattún goli zagói óibo córme. Kiyá tui no zanós de iín no hobi, tui nize hoiyós de, añára hon no zani agor hákikot. Tui fúnta hotá loi, kinna dabai loiyóre boiddali gorí honó faida nái. Kinna dabai loi boiddali gorí honó faida nái. Aññí arekkán video r mazé Moulana Sidik sáb tarar biza horor hákikot loi, RSO r hákikot loi, RSO ye honnúa ma gat goríyore manúicoré mara dóra goittó de, hon time ot RSO sristi gorar mazé. En time or mazé, training der de time or mazé. Hotá buzí faijjó né? Eçe añár gaar rokto accíl de, añár suke deikká hotá de, etolla aññí hoói. Toi aññí zodi iín hoilé, ehón ori bele uwá loiyóre, eddur no bec hom, en hoibá de. Muán no hoibá, hóraf pan no hoibá. Etolla hoóidde, en no hois. Toi arekkán hotá hoóidde, RSO r media ye. Honnán, aññí iín clear gorí no dira. Ke tuáñrattún atikká gúm ar sonki uçá fún gorí diddi. RSO r media ye arekkán hotá hoiyé de. Ó, RSO 45 bosór óiye, ARSA 15 bosór óiye, tin 15 45. Tóile tin bák óile ek bák. RSO ye eddúr loi no fare, ekkúa ham gorí no fare. ARSA ye tin borator ek borator mazé honó ekkán ettó loi ek cáçar zaga loi diyé né, uggúa gáñthi maijjé né, uggúa gáñthi mari tíaiyé né, yían hotá añí boli diya. Tóile 15 bosóror mazé zodi ek cáça loi faillé, dóro example, Nagpur óite uttor mikká yían zodi loi faillé, ar 30 bosóre uán gura loi faittó. ARSA ye endilla gorí uggúa mesal diyó, tuáñrar RSO ye, ARSA ye zeddúr goijjé, eddúr tuáñrar RSO ye ek zorabor ek kañí uggúa gorí no fare. Kiyá RSO ye ekkán gorí faijjé? Saigram de nelai faijjó, ekkán dháir gorí fata barir entún, tuáñra háçar entún, dháir gorí ekkán hotá hoi, añára Arkanor ail fata no raikkúm. Ín hane fúinni de hotá, misá hotá no. Arkanor ail fata no raikkúm. En hoiyóre abas ekkán di, ek kumottot Rengunottún military ainte ainte, Saigram ainte ainte, e Arkanor zobinor Mongdu Busidongor dhoóñr dhoóñr alem, dhoóñr dhoóñr mastor, aijjó foijjonto añárar Sindi Prangor sóbor mazé endilla 10 zon, 20 zon ek gató ma fóñçar fai fai mari mari, mari félai félai golai di, golai diyé de, aij foijjonto asé. Hotá buzí faijjón né? Toi rasta rasta Ruáingar nojuwan ókkol, mura mura Ruáingar nojuwan ókkol gaththi loi loi, kuliye kuli endilla ekkán ham gorí faijjé. Añí RSO midiyare hoiyum, tui ziyán no zanos, yían loiyóre kana tani dis. Ehón ho, ehónor gín tui zanos, ehónor gín hobi añáráre. Ehón gorer zodi gorí táke bálai, bálai gán hobi, burai gorí tákile yían de ehón no hobi. Bálai gorí tákile añáráre hobi, añára hoddúr no hoddúr saiyóre, sizek gorí saiyóre, baade añára ódore zikká gorí fare, ikká gorí koumore, koumor bútore aibólla tuáñrare kucíc gorí. Ar noóile bilkúl RSO hoódde íba, Ruáingga koumor muntu, Ruáingga koumor dilor mazé ek fúça dógol no fari. Acá gorí de añí beggúnore, báiyain beggúnore, añára Ruáingga koumore, añí fottí zon zonore icára icára kessú hotá hoiyóre añí buzái faijjí. Yar foror bidiyor mazé Allah zodi añáre zodi toufik diye óile, onorár muntu, añí Moulana Sidik sáb tarare entú loti dóri, bizawarare entú dóri, entú loti dóri, aró ekkán bidiyo lamaiyum, Allah zodi añáre toufik dile. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyo re sai diyan Allah beci beci cúkuriya. Aró muntu nai ene bidiyo ókkol saite mone óile, ar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí ore.